Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa sujudana wa tadarruana wa du'aana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azzim ala sayyidina Muhammadin nuri kasari wa madadi kaljari wa jma'na bi fi kulli atwali wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadirin hadirat jamaah Masjid Riyadhus Shalihin yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, bermula puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari ini. Alhamdulillah Allah masih memberikan kesempatan yang baik kepada kita semua, nikmat yang baik kepada kita semua, yakni bisa sama-sama melaksanakan salat subuh secara berjamaah. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini bertepatan dengan hari yang ke-10 daripada bulan suci Ramadan tahun 1442 Hijriah. Alhamdulillah sudah sampai di hari ke-10. Ulun pian kita seberataan panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan ini. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ibadah puasa yang sudah kita laksanakan mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sisa daripada bulan Ramadan mudah-mudahan diberikan hidayah, diberikan petunjuk oleh Allah, diberikan taufik pertolongan oleh Allah sehingga semakin nyaman mengerjakan ibadah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, inya kaina kada karasaan hari berganti hari, minggu berganti minggu, kada lawas habis bulan Ramadan tahun ini. Biasanya kalau sudah masuk hari ke-10 pertama ini cepat benar waktu itu berlalu perasaan kita, sehingga masuk kira 11, 12, 13, 14, 15. Apalagi kalau sudah sampai 15, kada terasa kira timbul sudah hari nang ke-20, kada terasa kira timbul hari nang ke-25, kada terasa kira habis bulan suci Ramadan. Maka seyugianya kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengharapkan ridha, yang mengharapkan rahmat, yang mengharapkan ampunan, ayo kesempatan ini kita gunakan sebaik-baiknya untuk meraih ridha Allah, meraih rahmat Allah, meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Sayang kalau hari-hari Ramadan berlalu berganti hari, hari ini sudah hari yang ke-10. Sayang kalau berlalu hari tetapi kada ada hasil yang kita rasakan. Jangan sampai puasa kita tahun ini mirip dengan puasa kita tahun semalam. Jangan sampai puasa kita tahun ini sama dengan puasa-puasa yang sudah pernah kita kerjakan. Apalagi jangan sampai puasa yang kita kerjakan ini hanya sekadar menghasilkan al-ju'u wal atas, rasa lapar dan haus belaka. Rugi kita kalau diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesempatan masuk di dalam bulan suci Ramadan, umpat jua kita mengerjakan puasa, tetapi nang kita rasakan, yang kita hasilkan hanya lapar dan haus belaka. Di antara kita ini mungkin ada yang berumur sudah 40 tahun,
Ada mungkin lebih daripada 40 tahun. Kalau seandainya kita hitung daripada umur balik, rata-rata kita balik anggap umur maksimal 15 tahun. Kalau sudah orang berumur 15 tahun, laki-laki kah, perempuan kah, baik perempuan tersebut sebelum umur 15 tahun tidak pernah keluar darah haid, baik laki-laki tersebut atau perempuan tersebut sebelum umur 15 tahun dia tidak pernah turun air mani, kemudian genap laki-laki tersebut atau perempuan tersebut umur 15 tahun, maka laki-laki tersebut dan perempuan tersebut sudah dinyatakan balik. Kalau sudah lalakian atau babinian sampai umur balik, maka mulai saat itulah dikenakan kepada dia semua hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala dan wajib hukumnya. Salah satu di antaranya adalah puasa bulan suci Ramadan. Berarti kalau kita anggap di antara kita ini ada yang berumur 40 tahun, 15 tahun kita mulai melaksanakan ibadah wajib Ramadan, berarti kan sampai hari ini 25 kali sudah kita menemui bulan Ramadan. Ini yang berumur 40 tahun. Kalau dihitung umur baliknya 15 tahun. Cuma kebanyakan di antara kita, apalagi zaman ini, sebelum 15 tahun sudah balik. Kan tanda orang balik itu ada 3. 1 khusus perempuan, 2 bisa laki-laki bisa perempuan. Yang pertama khusus perempuan keluar darah haid di atas umur 9 tahun. Kalau perempuan di atas umur 9 tahun keluar darah haid, maka perempuan tersebut dikatakan perempuan balighah. Mulai saat itu dia dikenakan hukum-hukum agama Islam ini. Ada yang nomor 2, nomor 3 laki-laki bisa, perempuan bisa. Apa? Turunnya air mani, turunnya sperma. Lalakian bisa turun air mani, babinian bisa turun air mani di atas umur 9 tahun. Kalau lalakian turun air mani di atas umur 9 tahun, perempuan turun air mani di atas umur 9 tahun, maka perempuan dan laki-laki tersebut dikatakan perempuan dan laki-laki yang sudah balik. Lalu ada pertanyaan, babinian turun air mani juga lah. Maka dijawab dalam sebuah hadis di dalam kitab Bulughul Maram, para sahabat perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mempertanyakan masalah itu kepada Nabi Muhammad. Tetapi pertanyaan itu kadang langsung ditanyakan kepada Nabi. Sahabat-sahabat perempuan bertanya kepada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ummul mukminin, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya tadi, apakah perempuan sama seperti laki-laki di dalam bab inzalul mani, turunnya air mani? Maka ditanyakan oleh sahabat-sahabat babinian lawan Sayyidatuna Aisyah. Ujar sahabat-sahabat nang babinian, takunakan kena lawan Rasulullah. Ujar Siti Aisyah, ya kena malam ku takunakan, isok kena ada jawabannya. Nabi Muhammad SAW malam hari itu guring di rumah Siti Aisyah, maka Sayyidatuna Aisyah menanyakan pertanyaan tersebut. Maka dijawab oleh Nabi, ya perempuan dan laki-laki sama di dalam hal inzalul mani, turunnya air mani, dengan bukti dan dalil. Seandainya perempuan itu hamil, mengandung, maka lahir anaknya ada yang mirip mamanya, ada yang mirip abahnya. Ini menandakan bahwa babinian sama lawan lalakian dalam hal turunnya air mani. Amun lalakian haja nang turun air mani, maka kekanakan lahir seberataan mirip abahnya, ya kalah. Tapi kan ada kekanakan nang mirip mamanya, bahkan sebijian mirip mamanya. Untuk menandakan bahwa lalakian lawan babinian sama, ujar Nabi, di dalam bab turunnya air mani. Isuk ditakunakan pulang oleh sahabat nang babinian, dijawab oleh Sayyidatuna Aisyah sebagaimana jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apabila lalakiankah babiniankah di atas umur 9 tahun keluar air mani, maka mulai detik itu lalakian tersebut, babinian tersebut menjadi orang nang balik. Mulai itu dia diwajibkan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ada perempuan mulai umur 9 tahun sampai 11 tahun, 12 tahun, 13 tahun, 14 tahun kada pernah keluar darah haid. Berarti perempuan tersebut belum balik. Ada lelakian mulai umur 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun, 12 tahun sampai 14 tahun kada pernah keluar banyu mane.
maka lelakian tersebut belum balik. Tetapi kalau sudah berumur 15 tahun, lelakian tadi kada pernah keluar banyu mani, kalau sudah umur 15 tahun maka lelakian tersebut dikatakan balik. Babinian tadi kada pernah keluar darah haid, tapi sampai umur 15 tahun maka babinian tadi dikatakan perempuan balik. Ya, kalau maka apabila perempuan dan lelakian mengenai kepada dia 3 daripada tanda balik, maka mulai saat itulah dia dikenakan hukum-hukum syariat Islam dan hukumnya wajib. 40 tahun di antara kita berumur, anggaplah 15 tahun kita hanya balik, berarti kan 25 kali semasa hidup kita menjumpai puasa Ramadan. Nah, pertanyaannya lawan diri kita masing-masing, puasa nang 25 tahun yang lalu sampai 25 tahun hari ini, nah apakah sama nilai puasanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Kalau masih sama, sungguh sangat rugi bagi kita semua. Kalau nang pertama itu kan puasanya wajar aja lah, menahan lapar dan haus. 2 tahun kedua mungkin masih sama lawan tahun pertama, menahan lapar dan haus. Puasa tahun ketiga mungkin masih sama, menahan lapar dan haus. Arti menahan lapar dan haus hanya sekadar kada makan, hanya sekadar kada minum mulai terbitnya fajar sampai tenggelam matahari. Tapi kelakuan yang lain masih melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan tahun ini sudah tahun yang ke-25. Sayang kalau tingkatannya sama lawan pelajaran puasa nang di tahun pertama. Harusnya puasa kita setiap tahun meningkat kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita masuk ke dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atas. Berapa banyak orang yang berpuasa ajar Nabi, tetapi nang inya dapatakan, nang inya hasilakan dalam puasanya hanya rasa lapar dan rasa haus saja. Sayang, maka pagi hari ini kita membahas bab supaya puasa kita nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Walis-saimi adabun la yakmulu siyamahu illa biha. Orang yang berpuasa itu memiliki adab, ada aturannya. Apabila aturan tersebut tidak dikerjakan, tidak akan sempurna ibadah puasa yang kita kerjakan ini. Ya, nang puasa lapar wara, haus wara. Harusnya kan puasa ini menjadi pendidikan, menjadi latihan untuk kita seberataan. Kayak apa caranya sesudah puasa Ramadan kelakuan semakin diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, famin ahammiha, dan daripada perkara yang paling penting dijaga di bulan suci Ramadan, bukan hanya lapar, bukan hanya haus. Kalau lapar haus, anak pian nang puasa lapar haus juga, masa abahnya sama lawan anaknya. Famin ahammiha, maka yang paling penting dijaga dalam keadaan berpuasa adalah an yahfadha lisanahu anil kizbi wal ghibah, memelihara lisannya, memelihara mulutnya daripada perkataan dusta dan menyambati orang. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini naik tingkatan puasanya nih. Jadi puasa daripada lisan berkata-kata al-kizbi wal ghibah, bohong wal ghibah dan menyambati orang. Bahkan wa anil haudi fima la ya'nih, dan berpuasa daripada mulut berkata-kata yang tidak ada gunanya. 11 bulan sudah kita nih ngaur ngidul, nongkrong sana nongkrong sini, kisah itu kisah ini. Cukup di bulan Ramadan jangan lagi bapender kecuali pandiran yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa pandiran yang diridai Allah? Membaca Al-Quran. Ya kalah, ambil Quran, baca Quran, ambil tasbih salawat lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambil tasbih la ilaha illallah, la ilaha illallah, ambil kitab sejarah hidup orang-orang soleh. Ini kan hari ke-10 nih, isuk ke-11, isuk pas benar tuh mahaul almarhum Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Ambil kitab manaqib, baca sejarah hidup Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Maka digunakan mulut ini di bulan suci Ramadan untuk perbuatan perkataan-perkataan yang diridai Allah.
Cukuplah 11 bulan kita macam-macam nang dipander, bulan Ramadan jangan keluar kecuali perkara nang diridai oleh Allah. Amunnya kada kawa jua pang, kada kawa guru ajar, nangaran masih berdagang, nangaran masih bekerja, nangaran masih berurusan, masih ada bak bepandir nang lain. Sekurang-kurangnya jangan nang keluar daripada mulut menyambati orang, menghina orang, berdusta kepada orang. Tenang pertama ta. Wa yahfaza ainahu wa uzunahu anin najri wal istima' ila ma la yahilullah, dan memelihara akan matanya, memelihara akan telinganya daripada memandang dan mendengar perkara yang tidak dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini adab puasa yang pertama. Mulut dijaga daripada perkataan yang tidak diridai Allah, telinga dijaga daripada mendengar sesuatu yang tidak diridai oleh Allah, mata dijaga daripada memandang sesuatu yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau bisa seperti ini, puasa kita naik tingkatan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi nang puasa bukan hanya parut, tetapi nang puasa telinga puasa, mata puasa, mulut puasa. Mudah-mudahan kau mengerjakan sebaratan. Sebulanan ya minimal adalah dalam sebulan ini nang kita bujur-bujur puasa kepada Allah. Ya kalau lah mun kada kawa juga kan sebulanan kita seperti ini, minimal ada 1 hari di dalam bulan Ramadan yang kita bujur-bujur berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kedua, wa kadzalika yahfazu batnahu an tanawulil haram was subhah, dan memelihara, ini adab yang kedua, memelihara perutnya daripada mengonsumsi makanan yang haram atau makanan yang subhat. Yang kita makan perhatikan. Wa khususan indal iftar, dan terlebih-lebih ketika berbuka. Yajtahidu jiddan an la yuftiru illa alal halal, bersungguh-sungguhlah engkau jangan sampai engkau berbuka kecuali atas perkara yang dihalalkan oleh Allah. Ini urusan nang masuk ke dalam parut nih pas buka puasa tuh nang bujur-bujur halal. Wa gala ba'du salaf, guru-guru kita terdahulu beliau berkata, idza sumta fanzur ala ayyi shay'in tuftir, apabila engkau berpuasa perhatikan atas apa kalian berbuka. Wa inda man tuftir, dan di mana kalian berbuka. Perhatikan bujur-bujur nih. Karena makanan yang masuk ke dalam parut itu mempengaruhi ibadah kita kepada Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, man akalal halal, siapa orang nang makanannya halal, ataat jawarihuhu sa'am aba, taatlah seluruh anggota tubuhnya mau kada mau. Mun kita tuh makanan halal, maka anggota tubuh kita nih mau kada mau beribadah kepada Allah. Waman akalal haram, tetapi siapa orang yang memakan makanan yang haram, asat jawarihuhu sa'amaba, bermaksiatlah anggota tubuhnya mau kada mau. Allahumma sholli ala Muhammad. Mungkin nang wayah ini kita koler bana beribadah, mungkin ada nang masuk ke dalam parut kita nih nang kada diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan guru jamun kada tahu, kada apa-apa kalau hukumnya bujur. Kalau kita tahu makanan itu haram, haram kita makan. Tapi mun kita kada tahu, kada haram kita makan. Tetapi nang bengaran racun sengaja kada sengaja nang memakan mati. Ya kalau racun itu kalau kita makan tahu kalau racun, maka hukum memakannya haram sekaligus mati. Racun kita kada tahu kalau itu racun, kita makan, maka hukum memakannya halal tetapi mati juga. Ya kalau maka makanan haram tahukah kada tahukah tetap memberikan NBS, memberikan bekas atas kelakuan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan suci Ramadan bujur-bujur perhatikan makanan yang halal tadi. Ya kah? Jangan sampai memakan makanan nang kada baik. Ya kalau makanan apa nang kada baik? Makanan hasil daripada membunguli orang. Makanan apa yang kada baik? Makanan hasil daripada menipu orang.
Makanan apa nang kada baik? Makanan daripada hasil menzalimi orang. Makanan apa nang kada baik? Makanan hasil daripada membunguli, menipu, mendustai orang. Ya kalau makanya nang berdagang bulan Ramadan bujur-bujur berdagang. Ya kalau timbangan sekilo dasar sekilo, jangan timbangan 8 on dipadahakan sekilo, maka duitnya itu mau dimakan, maka itu jauh daripada ridha Allah Subhanahu wa taala. Nang berusaha bujur-bujur berusaha cari nang bujur-bujur halal, karena ini dalam keadaan berpuasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Biar makanan kada tapi nyaman, tetapi bujur-bujur halal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya kada ada lain. Mudah-mudahan dengan makanan halal yang kita makan ketika berbuka, makanan halal yang kita makan ketika bersahur, nilai puasa kita naik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, ini kada ulun baca berataan lah, mun dibaca berataan waktunya kita kada cukup. Nang ketiga, wa min adabi shaim, dan daripada adab orang nang berpuasa, an la yaksuran nauma bin nahar wa la yaksural aqla bil lail. Dan adab bagi orang nang berpuasa, jangan banyak tidur di siang hari dan jangan banyak makan di malam hari. Wal yaktasid fi dzalika hatta yajida masalju wal atas fatatahajjabu nafsuhu wa tad'afu sahwatuhu wa yastanira qalbuhu wa dzalika sirru shaumi wa maqsuduh. Maka orang tersebut jangan banyak guring di siang hari Ramadan, jangan banyak makan di malam hari Ramadan. Kenapa? Supaya orang tersebut merasakan cubitan lapar, supaya merasakan payahnya lapar, supaya merasakan payahnya haus. Tujuannya apa? Ketika sudah terasa lapar, maka terdidiklah hawa nafsu daripada nafsu yang kada baik. Itu tujuannya kan? Makanya kalau kita belajar fikih, seberataan perkara yang itu menyebabkan hilangnya lapar di saat berpuasa, maka itu hukumnya makruh. Contoh, seharian bagana masuk ke ruang AC aja seharian, makruh. Ya kalau sidin sebelum bulan puasa kada nukar AC, sudah bulan puasa nungkar AC sidin, apalagi kan ini cuaca panas benar, diputar sidin AC, duduk sidin di muka AC 3 jam tahan di situ. Kenapa? Cuaca dingin. Maka semua perkara yang menghilangkan rasa lapar itu hukumnya makruh. Berandam di dalam banyu 2-4 jam, berandam dalam banyu makruh. Kuring seharian makruh. Ya kalau imbas sembahyang subuh nih, tontong pengajian balik ke rumah kuring sidin, ya kalau kuring aja, kuring bangun-bangun kira juhur, imbah juhur kuring pulang, bangun-bangun asar, imbah asar kada kuring lagi. Kenapa? Mencari buka puasa, ya kalau. Maka ini kada dianjurkan bagi orang yang berpuasa. Ulun lawan pian ini berpuasa itu kada ada gawiannya. Kalau sembahyang itu kan ada gawiannya. Kalau naik haji ada gawiannya, zakat ada gawiannya, puasa itu kada ada gawiannya. Apa garang ibadah puasa itu? Adakah gawiannya? Kada ada. Gawiannya sama seperti gawian kita hari-hari. Puasa itu kada ada wujud ibadahnya, tetapi rasa ibadahnya ada. Tujuan puasa itu supaya ulun lawan pian merasakan lapar dan haus. Tujuannya apa? Supaya nafsu ulun lawan pian terdidik dengan ibadah puasa. Harapannya apa? Harapannya karena imbah tuntung puasa semakin baik kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Ya kalalah. Ya nang kita kan merasa lapar tanah. Oh my, laparnya padahal baras banyak, duit banyak, di tabungan banyak, di rumah banyak, lalu tak pikir, ya Allah, tetangga ulun nang dihigas itu nah, itunya bukan hanya bulan Ramadan laparnya, tapi di luar bulan Ramadan pun lapar karena gawiannya kadada, usahanya kadada. Lalu mulai tak pikir kasihannya bang, lalu tulak ke warung baras menukarakan baras 2-3 gantang antarakan lawan tetangga yang di sana. Itu tujuan ibadah puasa bulan Ramadan. Ya kalau kita ini lapar haus, padahal kita banyak beisi banyu, banyak beisi baras, cuma lapar dan haus. Tak pikir, kalau wargaku nang di kampung
dan sanaku, sepupuku, keluargaku, kakawalanku nang ada di sana, nang ada di sana, itu gawiannya kadada lagi berusaha diampihi orang. Kasiannya bang, tahu tak pikir pulang di kepala, merasa di dalam hati dengan berkat cubitan lapar nang kita rasakan tadi, lalu nafsu terdidik dengan baik, lalu hendak membantu kepada hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Maka bulan puasa jangan banyak guring, jangan banyak makan. Ini kita kada ya Allah, sebelum puasa bertimbang 60 kilo, imbah puasa naik 75 kilo, 15 kilo naiknya bulan Ramadan. Maka puasa aja bujur, puasa maghrib makan, sebelum isya, sebelum turun ke masjid makan, bulik tarawih makan, sebelum guring makan, sahur makan, 5 kali semalaman makan. Ini banyak pada hari-hari biasa makannya. Maka bertambah terus sekali makan itu, jadi akhirnya menaik 15 kilo imbah tuntung Ramadan ya kan. Maka mudah-mudahan kita kawa menaikkan derajat puasa kita di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Harapannya kan ada lain, jangan sampai hari-hari puasa berlalu, apalagi kena bulan Ramadannya nang lalu, tapi nilainya kadada di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita nih menghendaki kayak ini menghendaki puasa kita ini nang kita gawi ini dasar bujur puasa nang dikehendaki oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dasar bujur puasa nang dikehendaki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mun bujur-bujur kita berpuasa, napa dalam hadis, man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa orang nang melaksanakan bulan Ramadan bujur-bujur dalam keadaan iman, dalam keadaan ikhlas, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, segala dosanya yang terdahulu diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya orang tuh kalau bujur-bujur puasa Ramadan, malam 1 Syawal, malam hari raya Idul Fitri, guringinya bangun pagi kayaumin waladathu ummuh, seperti hari baru dilahirkan oleh mamanya. Artiannya dosa-dosanya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Puasa yang sebagai macam apa nang seperti itu? Maka puasa nang sebagaimana nang kita kisahkan tadi, bukan sekadar menahan lapar dan haus, tapi menahan daripada semua perbuatan-perbuatan yang tidak diridai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita kawa mengerjakan puasa nang seperti itulah. Mudah-mudahan diberikan hidayah petunjuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala, bisa mengerjakan puasa yang seperti itu. Mudah-mudahan diberikan pertolongan oleh Allah, bisa mengerjakan puasa nang seperti itu, puasa nang diridai oleh Allah, puasa nang diinginkan oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta maaf, minta halal, minta ridha atas apa nang disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat khusus bagi ulun pribadi dan umum buat pian seberataan. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan ibadah puasa kita diterima oleh Allah, ibadah tarawih kita diterima oleh Allah, bacaan Quran kita diterima oleh Allah, sembahyang kita diterima oleh Allah, infak sedekah kita diterima oleh Allah. Mudah-mudahan segala amaliyah yang kita kerjakan di bulan Ramadan, mudah-mudahan semua amaliyah tersebut diterima Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa qu'udana wa sujudana wa tadarruana wa du'aana. Ya Allah, kabulkan semua apa yang kami minta di bulan Ramadan. Ya Allah, jadikan bulan Ramadan tahun ini bulan Ramadan yang lebih baik dibanding Ramadan sebelumnya, bulan Ramadan yang lebih berkah dibanding Ramadan sebelumnya, Ramadan yang lebih kau berikan ampunan kepada kami dibanding Ramadan yang sebelumnya. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد العليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ربعنا شاكرين وتوفنا مسلمين وابعث منا الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واشف لكل الكروب وفي هذا المذيب يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام وصحبه والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan informasi bahwa insyaallah pada besok hari Jumat dimulai dari jam 5 sampai dengan berbuka puasa bersama, kita akan mengadakan haul Ummul Mukminin Sayyidatul Khadijatul Kubra yang diisi dengan insyaallah pembacaan habsyi, manakib dan haul. Taqabbalallahu minkum